thwima bai. I morokno dolo waisa phuru bara nogo bwtwi koklainai tei o borok bara nogo bwsa khibilai bini babai manjak aphuru wansa chwla kwnwi tei bwrwi Tiprajwk kwnwi khe manjagwi bini babai najagwi tei bini babu bai bo o bwrwi bwsa khibi rijakha dolo. Chwng chuwak phekjak. Rendi. I bono dolo waisa phuru pun rok dak sanma khe bo sano tamni khe chuwak nwng nwngwi biri nwng nwngwi program o thang thangwi. Tabuk bo nangsuk kapo laite kora hakor bisingni koldom thubui bono sorai riya se wng glak, tamo khe dolong norok nukha na pun pungma khe pun sikla dak sanmai khe sanwi tongkha bo thapa thangwi norok dai rilai khe rithani bono. Rendi, rendi. Rendi soi na, na di. So, khai to soi na. Sabo hin sabo bono o bwrwi tamgwi ma hin nwng bono tamni bagwi rendi hin bo rendi ya bini tolani mal bo kaham sakini mal bo kaham. Khe bini phone se yak se nangya kho bini mal logo tam bono rendi rok tam sinal rok hinwi tong hwno. Mo hai bwrwi no le sindel hinkhe tai obo hai khe ang tei lwi toniya ani lwi tamsui sina muchungo tamni khe dolo. Obo hai bwrwi kaham kaham no rendi rok sindal rok hinkhe ang tei tongwi mana muchungya tamni khe dolo. Ani o laite koro no tamsui rina muchungo ang. Sak sak buma waphwima bai. Uff, aram nangsukha tini le kebo bara nogo kwrwi hinwi borok amsukhe aram nangjak tongkha tamni khe dolo o chwla khe amsukhe lap wngsukha o wansa kosom jat khe dolok tamni khe amsukhe lap wng tikha bukhuk o soro o jinji no bo soro bo tei bwswk lap wng tongsinai hino. Ako chini bwrwi rok khe tangwi tongnani muchungjakliya hino kaijajak twtwi bonjo wansa bai rangni bagwi khoijagwi tongjak bai hino dolok. Ang amswk sanani muchungya tamni khe borokni kokno borok khwkchwi rogo dajago bukung bwlam rogo dajago dolok khikrok bukungo dajagwi o wansani lwio khi nangwi phaiwi. Tabukno borok laptop no thangwi sui phailai drup ta. Jorao tini nwng bai khlainangni sak sak buma. I borokno dolo waisa phuru bara nogo bwtwi koklainai tei bwsa mak bwrwi khibilainai. O bwrwi wngkha randi se chwla wngkha abo wansa kosom dereni kosok. Khosai phainai se dolok tamni khe rang puisa gwnangni bagwi bwrwi rok kwnwi khe o chwla no muani ri dului narakha tamni khe tangjak tangjak khe phano rang ri chum nahar tongsino cha kothok nwng kothok nwngwi biyarok nwngwi. Daily borok tanglai phu, aboni bagwi se o chwla bai bo amswk khe kwthai ma tongo tak dolok borok. Amswk khe bwtwi rok koklaikha dolok tamni khe koldom thubui khainani muchungjakya o bwrwi rok tamni khe o chwlani rang tong ble dolok tamni khe tangjak phano bwsa khibi mano hwnwi borok kunu wngjakliya phu aphuru no hwnkhe dolok borok. Ni para sasi khe sala ani para le mono oi phaidi khailai nai khe tini. Abo bo bwrwi hwnkhe norok chongwi maya wng tongkha dolo o video tei camera khanai wansa masa bwrwi maknwi go je camera chakjak. O bwrwino dolok tamni khe ri kwchak chan kanjak bo muchungjagwi tongkha phu phapha thanglai dolok bini para kha mono. Bolong bising basang siya nogo no thangwi bono khailai mano bwtwi rok koklai phailai mano dolok thanglai di. O bwrwi kuno lachijakya norok no se hamjago tei chajago khaijakna muchungjago norok bo. प्यारी समझ गई। Ni mono dolok o bwrwino tamni khe bo lwi kotor rok wngjakya, lwi chikon bo wngjakya, bo tamni khe Negro rokni betra betra kotor jat, tamni khe Negro kosom obo hai rok se nango bo tamni khe dolok bini khe belai waru tei kubo kotor bo amtwi no nang bo tamni khe amtwi chikon chikon rok wngjakya bo, pura Negro rokni joni singsong ni se wngjago bo dolok. Onini omthai kwthwk. Gwnai tamo wng tongnai dolok tamni khe saichung saichung se yasi gothokjagwi tongna nai tongo dolok. Yasi guri sini guri sai bo video paimani se naisingjagwi tongo tamni khe dolok camera man tongo bini bwskango aphuru bo bini o engine no tamni hinkhe bo ta aphuru yasi sorai manliya hit kajagwi tongo bo aphuru. Amswk khe lejakha bo video paijaknani camera man no jol. Iko iko abo tamo khonokna da nai tong hwnwi dolok ang phano phai khonokna muchung sugo bini ladu kotor kotor no nugwi dolok tamni khe manya chwng khe chini khe KTM gari rok kwrwi bike dokhoma rok kwrwi aboni bagwi ni maya bini abuk ma khonokya ang tabuk yak simi thok pului ma tongo. We need a beat. Mono dolok swima kitem tamni bugu bo amswk khe ma remkha ang gao. Wapisa mukri bedek obo hai khe bo tam khe wa ram chekhe chekhe wngkha hwn sakhe norok saimaya na tamni khe bo bwlai. Wansarokni lwi bwtwi kusu bo amoni bagwi se bo ramo tamni khe kusungma kusungma mai twi chai miya wngwi amswk khe ramwi tongkha ta. Abo lwi bwtwi nwngwi le tei bwswk le aswk sori kai manai bahai rw dolo. Iko bono bo musuk bwchwlwi phone khai tong hwn, aboni bagwi no service nanani bagwi. Wansarokni lwi Agartala thang thangwi kusugo aboni bagwi bono ta wansarok call khaijagwi tongo. Bo hit khe kajagwi tei lwi rok kusubwi chao aboni bagwi dolok. Dolok hwnkhe tini bagwi amswkno amswk video kolok rok liya tamni khe next video malai sini dolok. Bye Tiprasa Vlog Show.